Һайхан хутагуудмай түрүүшүүд, модонгууд угай Сэржэ-Мадамын бага шаба хотомнай, залтууд ханын Номгой, дэльдэгэр галзууд угай Дашын Башарай Дашанимын Сэрэн-Доржын Доржо гэгшэн хото, табтар хоосой угай Шагдар нютаг баян уула һайхан, дэльдэгэр баян нютагайнгаа торгон һайхан хүрьһэн дээрэ дүримые айлган гэр болгожо, гарбалжа, тоо бадараажа, абашын алтан буудалда мордоһон хүндэтэ абашанарые танилсуулъя. Манай Иигээд амиды хүрэхэдэ абашанараа оролсожо, иигээд бадаржа болтогой. Иигээд хоёр хүбүүднай хүсэгээ гаргахада, хоюулахадаа бэрсэн байжа, хууляар байжа, иигэжэ һайхан гал гомогтой бадараажа, айлган гэр болбол даа. Урдахи харгытнай үргэн байг, уялһан. Модонгууд угай Арад Намасадай Батасэрэн хото түб. Хоёр хушуун зөөхэйтэй бодохотой хамаагүй табана. Тиигээд лэ һанаамар байгаарайгты, һайхан түрэһэн басагыетнай үреэжэ, һайниие мүргэжэ, мууе даража, урмын хугаралгүй зоригые үргэхэ мүрыдөө бэлсүүлжэ, үеын суутай ябахат.